الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو صدق الله العظيم Çok aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzu qıyamet aqqında olacaq. Sayğılı cemaat, qıyamet künü Allahnıñ emri ile İsrafil aleyhisselâmnıñ surğa birinci defa üfürip, bütün insanlarnıñ ve canlılarnıñ ölmesi, şu kâinatnıñ alt-üst olması, yıldızlarnıñ tökülmesi, er şeyniñ elâk olması, Ekinci defa üfürmesinde ise bütün insanlarnıñ tirilmesi ve Allahu Taalânıñ uzurına çıqıp esap bermeleri demektir. Sayğılı cemaat, künümizde qıyamet aqqında çeşit türlü vastalarnen bildirilgen haberler milletni çoq raatsız ete. Musulmanlar er bir şeyni Quran ve Sünnette aramaları lâzım. Dinimiz, İslâm dini çeşit Falcılar ve ğayıptan haber bergenlerge inanmaqnı yasaq ete. Qıyamet aqqındaki bir qaç ayet ve hadislerge baqqanımızda, belli ola ki, Allahu Tealâdan başqa iç kimse onıñ vaqtını bilmez. Allahu Celle Celâluhu Quran-ı Kerimniñ Araf suresiniñ 187-nci ayet kerimesinde buyura ki, Rasulüm! Senden qıyametniñ ne zaman kelip çatacağını soramaqtalar. De ki, onıñ ilmi ancaq Rabbimniñ qatındadır. Onıñ vaqtını Ondan başqası añlatamaz. O köklerge de, yerge de ağır kelgendir. O sizge apansızdan kelecek. Sanki sen onı bilmektesiñ kibi, senden soraylar. De ki, onıñ bilgisi ancaq Allahnıñ qatındadır, amma insanlarnıñ çoqu bilmezler. Ahzab suresiniñ 63-nci ayetinde Allahu Teala buyura ki, İnsanlar senden qıyametniñ vaqtını soramaqtalar. De ki, onıñ bilgisi Allah qatındadır. Ne bilirsiñ, belki de vaqtı yaqındır. Naziat suresiniñ 42 ve 44-nci sureniñ ayetlerinde Allahu Teala buyura ki, Senden qıyametni sorarlar. Kelip çatuvı ne vaqıt? derler. Sen onı ne yerden bilip bildireceksiñ? Onıñ soñ ilmi yalnız Rabbine aittir. Sayğılı cemaat, şu aşağıdaki hadis-i şerifte bile qıyametniñ qopmasına daa çoq zaman oldığını daa açıqça bildirmektedir. Yer yüzünde Allah degen musulman qaldığı devirce qıyamet qopmaz. Sayğılı musulmanlar, dünya üzerinde Allah degen musulman bar eken bu kün ya da yarın nasıl qıyamet qopar? Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ ve Cebrail aleyhisselâmnıñ qıyametniñ ne zaman qopacağını bilinemez dedikleri hususta kesin tarih bermekte ne büyük cürat, ne çirkin bir iştir. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ quri'el Qur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamden kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşa'i vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı cemaat, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 1225 grivnâdır, toplam olaraq ise 68750 grivnâdır. Allahu Teala vermiş sadaqalarımıznı ve cümle ibadetlerimizni qabul ve maqbul eylesin.